spáð yfir 40% atvinnuleysi í Mýrdalshreppi í næsta mánuði. Nær öll hótel eru lokuð og starf flestra veitingastaða í mýflugumynd. Sveitarstjórinn óttast að íbúum fækki væri ástandið til langframa. 80% þeirra sem hafa veikst af COVID hérlendis hafa náð bata. Greind tilfelli meðal útlendinga sem búa hér á landi eru hlutfallslega færri en meðal Íslendinga. Útgöngubann verður framlengt á Spáni en börn fá að fara út úr húsi 27. apríl eftir 6 vikna inniveru. Íslendingur í Barcelona segir að sonur hans sé búinn að gleyma því að það sé veröld utan veggja heimilisins. 5 smáhýsi Reykjavíkurborgar fyrir heimilislaust fólk hafa staðið ónotuð á iðnaðarsvæði í Skerjafirði frá því áramótin því hægt gengur að fá lóðir undir þau. Og margar af frægustu stjörnum rokksögunar komu fram á rafrænum stórtónleikum í gær sem voru haldnir til að sýna heilbrigðis starfsfólk í stuðning. Gott kvöld. 4 af hverjum 10 íbúum í Mýrdalshreppi verða án atvinnu ef spár Vinnumálastofnunar ganga eftir. Nær öll hótel í bænum eru lokuð og sveitarstjórinn óttast að íbúum muni fækka ef ástandið varir lengi. Í venjulegu árferði verslunarkjarninn hér í Vík fullur af ferðamönnum. Jafnvel yfir háveturinn stoppa rúturnar hér í umvörpum og erlendir ferðamenn byrgja sig upp af mat, drykk og jafnvel minjagripum. En nú nánast allt tómt og útlit fyrir að svo verði áfram næstu mánuði. Ferðaþjónustan langstærsta atvinnugreinin í Mýrdalshreppi og heimamenn hafa miklar áhyggjur af afkomu sinni. Þótt ekkert COVID-19 tilfelli hafi komið upp í Mýrdalshreppi enn sem komið eru áhrif faraldursins hvergi á þrifanlegri. Á bilinu 90-95% íbúa í þessu 750 manna sveitarfélagi starfa á einn eða annan hátt við ferðaþjónustu. Atvinnuleysi í mars mældist 21%. Og í apríl því spáð að 4 af hverjum 10 íbúum verði án atvinnu. Veitingastaðir starfa aðeins í mýflugumynd frá því sem áður var og hótel og gistihús standa tóm. Síðasti ferðamaðurinn fór 21. mars. Og við lokuðum hér hótelunum eiginlega hverja öðru og íbúðunum og veitingasölunum hérna niður í Æsver. Nær allir starfsmenn hafa farið á hlutabætur sem hefur dempað höggið en óvissan algjör á meðan ekki vitað hvenær landið verður opnað á ný. Það ekki hægt að halda því mjög lengi úti að vera með fólki í fjórðungslaunum en litla sem eigi lengi að tekjur. Sveitarstjórinn óttast að ástandið verði verra en spár gefur til kynna. Sveitarfélagið sé ágætlega í stakk búið til að taka á við ástandið til skammstíma en það megi ekki vara lengi. Ég hef áhyggjur af þessum íbúum okkar sem hér eru. Við erum 700-750 manna sveitarfélag og við vitum það að íbúafjöldin hérna hann getur farið mjög hratt niður. Það þetta eru mikið fólk sem að kemur ekki til að vinna og njóta lífsins og svo þegar vinnan ekki til staðar, kannski til lengri tíma, að þá ég ansi hrætt að þau hugsi til þetta hreyfings. Jafnvel fyrirtæki sem ekki eru í ferðaþjónustu finna fyrir ástandinu. Árni Jóhannsson og fjölskylda hans hafa undanfarin 9 ár rekið bleikju eldi í nágrannasveitarfélaginu Skaftárhreppi. Það er öll hótel og veitingastaðir hér á svæðinu eru lokaðir og það hefur verið svona okkar stærstu kúnar, þannig að það allt stopp þar. En við sem betur við með einhverja viðskiptavini annars staðar líka og höfum þar að halda okkur aðeins á floti. Mýrdalingar hafa þó ekki lagt niður vopnin og sjá, þrátt fyrir óvissuna, björtu hliðarnar á ástandinu. Gamlir víkar að segja að þeir eru voðalega kátir því þeir hafa fengið gömlu víkina sína aftur. Ég held að Íslendingar hafi svolítið litið á vík sem svona keyri gegnum stað fram að þessu. Og margir nú komið við í Víkurskóla en við ekki kannski alveg hvað Vík hefur upp á að bjóða og Mýrdalinn allur. Þannig að ég bara skora á Íslendinga að heimsækja okkur í sumar. Einungis 4% þeirra sem greinst hafa með COVID-19 hérlendis eru af erlendum uppruna. Með að við fjölda erlendra ríkisborgara sem eru búsettir á Íslandi ættu þeirra að vera nær 14% smitaðara. 11 tilfelli greindust í gær, tvisvar sinnum fleiri en daginn áður. 5 voru á Vestfjörðum og 6 á höfuðborgarsvæðinu. Alls hefur þá 1771 greinst með sjúkdóminn. 1400 er batnað eða næstum 80% þeirra sem hafa veikst. Sóttvarnalæknir segir að faraldurinn sé þó ekki búinn. Hann er ekki búinn meðan að við erum að greina tilfelli, 10 tilfelli á dag, þá er hann ekki búinn.
og þá er alltaf hætt á að þeim getur blossað upp aftur eins og dæmin sína í öðru löndum eins og í Suður-Kóru og Singapúr og fleiri stöðum. Með við smitgetu þessara veiru þá það að vera með núna, því sem við sjáum, við erum bara með 27% af þessum einstaklingum sem voru greindi síðasta sólarhring í sóttkví, sem því það að þeir hinir allir sem voru úti eru að smita. Og þetta gerist svo hratt eins og við höfum séð dæmin sanna, þannig að við verðum að halda einbeitingunum og við verðum að halda áfram í þessu. 26 er á sjúkrahúsi þar af tveir á Akureyri, 5 er á gjörgæslu þar af 1 á Akureyri, 4 er í öndunarvél á Landspítala. Sjúklingur á 50-aldri var fluttur með þyrlu Landhelgisgæslunar frá Ísafirði í gærkvöld og lagður inn á smitsjúkdómadeild Landspítala. 4% þeirra sem hafa greinst með sjúkdóminn eru erlendir ríkisborgarar, þrátt fyrir að þeir séu tæp 14% íbúa á Íslandi. Ég hef ekki skýringar á þessu og hérna, en ég veit að það eru hugmyndir upp að reyna að ná til erlendra hópa, skýma þá og Íslensk erðagreining hefur haft áallanur að gera það. Þó svo við séum með COVID.is á 8 tungumálum að þá fullt af fólki sem veit ekki af þessari síðu og jafnvel talar þá tungumál sem ekki þar inni og skilji ekki alveg hvað í gangi og skilji ekki alveg leiðbeiningarnar. Því viljum við hvetja þá sem í tengslum við fólk sem að þið ykkur grunar að skilji ekki allt sem við erum að segja og geti ekki meðtekið allar þar upplýsingar sem við erum með að hafa sambandi við þetta fólk. Hjálpa því að túlka, hjálpa því að leita sér aðstofar eða þar, þannig að það eiga allir í samfélaginu okkur rétt á sömu þjónust og sömu upplýsingunum. Margir Pólverjar sem búa hér á landi hafa mist vinnuna vegna farsóttarinnar. Talsmaður þeirra segir að Pólverjar fylgist vel með nýjustu tíðundum og að góðar upplýsingar séð fá á pólsku. 50.000 útlendingar búa hér á landi og það allur gangur á því hvernig upplýsingamiðlun farsóttina háttað á hinum ýmsu tungumálum. Það auðvelt að verða sér út upplýsingar á ensku og á upplýsingavefnum covid.is hægt að nálgast upplýsingar farsóttina á 8 tungumálum auk íslensku. Pólverjar eru fjölmennastu hópur innflytjenda hér á landi, þeir eru 20.000 talsins. Farsóttin hefur haft mikil áhrif á tilveru margra þeirra. Sjálfsögðu margir mistu vinnuna alveg 100% eða eru 25% eða 50%. Ég er ekki með upplýsingar til að segja margir. Versta ástæðan er í Reykjanes bæir. Vegna að þetta ferðið Jónast og Marki Póla er að vinna þar. Margar ára skeið hefur verið haldið út í vefmiðlinum Iceland News á pólsku, þar sem hægt er að nálgast allar nýjustu fréttir. Alexander segir að mjög margir fylgist með fréttum í gegnum þann vef. 20% manns að skora þetta hverjum degi, þessi upplýsingar eru frá upphafi. Þess vegna ég held að það verði upplýst fyrir útlendingar á Íslandi. Hann segir að þegar fólk get ekki hist, þá finni það aðrar leiðir til samskipta og Pólverjar hér á landi hafi mikil samskipti á samfélagsmiðlum. Fjarlægðin gerir mörgum erfitt fyrir, sérstaklega þegar ástvinir eru í mörg þúsund kílómetra fjarlægð. Að sjálfsagt, ég er að hingja pappa minn sem býr í Varsjó og hann verður 90 ára núna í desember. Ég er að vona að ég múti fara í ammali hans, stóra ammali í desember, við vitum ekki. Heima, við vorum líka að tala saman, það var áallun hjá okkur heima að fara til Pólans í júli. Ég sagði konu og við verum bara áskrifa þetta og ég mjög ánægður að loksins gera dreymurinn að fara með börnum í hringferð. Ísland er mjög fallegt land, kom tími til þess. Yfir 100.000 hafa látist af völdum COVID-19 í Evrópu, víða þó dauðsföllum að fækka. 433 dóu á Ítalíu í gær og hafa ekki verið færri í vikum. Tilfellum fjölgar almennt ekki eins mikið þar og áður, svipaða sögur að segja Frakklandi. Þar létust tæplega 400 í gær og hafa ekki verið færri á einum degi síðan í lok mars. Þá lýsti Andrew Cuomo, ríkisstjóri New York í Bandaríkjónum því yfir að faraldurinn þar væri á niðurleið. Meðal annars fækkaði COVID-sjúklingum á sjúkrahúsum. Þetta sé þó aðeins hálnað og allt geti farið í sama farið menn slaka á klónni. Strangt útgöngubann sem hefur verið í gildi á Spáni verður framlengt fram í maí en börnum verður leyft að fara út úr húsi í lok apríl eftir 6 vikna inniverum. Íslendingur í Barcelona segir að 2 ára sonur hans sé búinn að gleyma því að það sé heimur fyrir utan íbúðina. Spánn er eitt þeirra ríkja sem hafa orðið hvað verst úti. Grindtilfelli nálgast nú 200.000 og staðfest dauðsföll eru yfir 20.000. Mest hafa nærri 1.000 látist á einum sólarhring. Dauðsföllum hefur fækkað upp á síðkastið en þau skipta þó enn hundruðum á hverjum degi. Ha habido un descenso importante en el número de fallecidos, el incremento el número de fallecidos de ayer hoy ha sido 410
Es la primera vez que bajamos de los 500 desde que empezó el crecimiento de nuevos fallecidos. Greindum tilfellum fer einnig fækkandi og heilbrigðisstarfsfólk í Madrid gladdist mjög þegar hægt var að loka hluta af stórum herspítala sem var settur upp vegna farsóttarinnar. Strangt útgöngubann hefur verið í gildi frá miðjum mars. Forsætisráðherrann tilkynnti í gær að það yrði framlengt til 9. maí með eilitlum tilslökunum. Til dæmis hafa börn ekki mátt fara út en það verður leitt eftir 27. apríl. Þá hafa þau verið innilokuð í alls 6 vikur. Þetta allstaðar í kringum hann og þekki allir eitthvað sem eru veikir að hafa veikst eða þetta bara þetta svo stór prósent af þjóðinni sem einhvern veginn illa haldin eða veik. Allt bara má ekki fara út og ég, eins og kona mín og barni, strákurinn okkar litli, þau hafa ekki farið út í allan hennan tíma. Óttar hefur búið á Spáni í rúman áratug. Eiginkona hans, Eloísa Vasquez, á von á öðru barni þeirra eftir 2 vikur. Fyrir eiga þau drengin Oliver sem tæplega 2 ára. Og hann svona, eiginlega búin haldið gleyma því að sé bara til einhver heimur fyrir utan íbúðuna okkar, sko. Maður bara meira að leika við hann og hann fara að horfa hans meira sjónvarpið og sem fyrir við oft upp á þak, inn á milli fyrir við upp á þak henni íbúðinu, í húsinu sem við búum í. Þetta skrítið en á sama tíma þá maður einhvern veginn mjög tengdur öllum á sama tíma. Maður verður varðið nágranna sína einhvern veginn og svölunum sínum og nágrannir eru að tala saman á svölum og alla fréttir á Spáni eru þetta náttúrulega, bara eins og þetta allan heim. Það kom þeim ekki á óvart að útgöngubanni var framlengt og þau líta á ástandið sem verkefni sem þurfi að klára. Okay, þetta bara nýji veruleikin sem í gangi í augnablikinu og maður bara tekst á við hann sko, og er ekki þetta fólkina sinna alltaf. Það er það fullt af fólki sem hefur miklu verð heldur en við. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar áformar að koma fyrir 25 smáhýsum víða borg sem búsetu úrræðin fyrir heimilislausa. 5 af þessum húsum hafa staðið auð frá því þau komu til landsins áramótin þar sem erfiðlega gengur að breyta deiliskipulagi lóða þar sem húsin eiga að standa. 65 manns eru á biðlista eftir slíku búsetu úrræði í Reykjavík. Þeir eru hugsuð fyrir fólk sem eru að koma úr heimilisleysi, eru heimilislaust og eru með miklar flóknar þjónustuþarfir. Og þarf stuðning til þess að geta haldið heimili. Borgin áformar að dreifa smáhýsunum víða borgina og hefur auglýst tillögur að breyttu deili skipulagi lóða að undanförnum. Hvert smáhýsi verður það bil 30 fermetrar og hugsað fyrir einn íbúa. Við Gufunesveg 4 verði 5 hús og við Stórhöfða ofan Grafarvogs verði 3 hús. Við Kleppsmýrarveg verði einnig 3 hús en breytt deili skipulag sem heimilar það tók gildi 7. apríl. Við Guðrúnartún verði 2 hús og í Skóarhlíð verði einnig 2 hús. Á Veðurstofuhæð vill borgin reisa 5 smáhýsi og í Laugadal einnig 5 smáhýsi. Samtals eru þetta 25 hús. Ítrekað hefur verið kvartað undan smáhýsum á Granda og þessi áform borgarinnar hafa mætt andstöðu víða. Til dæmis var hætt við smáhýsi á Héðinsgötu. Það í rauninni kannski ekki alveg sambaralegt úrræði þegar hús voru komið fyrir daldið löngu síðan áður en við þróuðum í rauninni þessa umfangsmiklu þjónustu og stuðning við einstaklingana. Þannig að núna erum við að vinna eftir þjónustu sem við köllum húsnæði fyrst eða housing first sem hefur verið þróað hérna í nágrannalöndunum okkar. Þannig að við teljum að okkur geti tekist betur til með þessi hús sem við erum að setja upp núna, heldur en húsin út á Granda. 5 af þessum húsum komu til landsins áramótin en hafa staðið auð á þessu iðnaðarsvæði í Skerjafirði síðan þar sem hægt gengur að fá deili skipulagi lóða breytt. Allar lóðirnar eru nokkuð fjarri íbúðabyggð. Heiðabjörg telur að áhyggjur fólks séu ekki á rökum reistar. Ég skil alla sem óttast eitthvað sem þeir þekki ekki, því það bara mannlegt. En við erum hér í Reykjavík núna með 65 mann sem eru heimilislausir. Hafa óskað eftir því að fá húsnæði. Þau búa í Reykjavík og búa í öllum hverfum borgarinnar og fá að liggja inn hjá ættingjum eða vinum. Þetta fólk þarf að fá húsnæði. Þýst brugghús sem hefur starfað í yfir 400 ár þarf nú að hætta starfsemi. Það hefur verið í eigu sömu fjölskyldu frá því að var stofnað og ákvörðunin að loka var henni erfið. Mir persönlich und meiner Familie wird unendlich viel fehlen. Also die Brauerei ist allgegenwärtig gewesen, die ist jedes Gesprächsthema am Essenstisch, die ist immer präsent, seit wir auf der Welt sind. Also uns fehlt ein Stück Identität, würde ich sagen. Lang segir að þau hafi fellt tár við tilhugsunina að hætta starfsemi. Brugghúsið hefur verið í eigu fjölskyldu hennar frá því það var stofnað árið 1617.
Það hefur því náð að halda dampi gegnum fjölmargar styrjaldir, farsóttir og kreppur. Haben da viel, also auch persönlich Energie einfach reingesteckt als Familie. Und jetzt kam Corona und dann sind erst alle Veranstaltungen abgesagt worden, die für uns sehr wichtig sind. Dann wurde die Gastronomie geschlossen, die auch extrem wichtig für uns ist. Samtök Brugghúsa í Þýskalandi óttast að fleiri fari sömu leið. Die Frage ist, wie stark ist ihre Gastronomieabhängigkeit? Und viele Brauereien verkaufen 80-90% ihres Bieres über Gaststätten wie diese, die seit Wochen geschlossen sind. Und wir haben keine zeitliche Perspektive. Wir wissen nicht, wann die Gaststätten wieder aufmachen können, wann die Biergärten wieder aufmachen können. Ich fürchte, das könnte im Extremfall auch erst Juli oder August werden. Und diese Strecke, die überleben wir nicht. Weder die Gastronomie noch die Brauereien. Þetta er eins og á góðri jólavertíð, segir forstjóri Íslandspósts. Sprenging hefur orðið í pakkasendingum frá því samkomu bann var sett á, mest vegna netverslunar innanlands. Mikið anríki hefur verið hjá póstinum frá því samkomu banni var komið á. Það má eiginlega segja að það sé ála á póstin núna eins og bara fyrir í góðri jólavertíð. Gríðarlega mikið að gera. Það erum sko vel við 30% aukninga á sko innlendri netverslun, þannig að það nú svona stóra sprengja. Að samaskapi hefur sendingum að utan fækkað í takt við minni tíðni flugsamgangna til og frá landinu. Þá hefur röskun á samgöngum annarstæðar í heiminum einnig haft áhrif á póstsendingar. Það nú alltaf eitthvað að skila sér, en þetta hefur minkað gríðarlega mikið. Fáið þið mikið aðdáðsundu frá fólki sem að bíða eftir vörum utan? Við höfum náð að halda merkilega vel í þetta. Við höfum verið að sko bæta við fólki og bæta við bílum og við erum að dreifa melgar og við erum að hérna, gera allt sem hægt er. En ég held flestir sýna nú skilning að nú þetta ástand í þjóðfélaginu. Birgir á frekar vona því að þessi aukning sé komin til að vera. Íslendingar hafa verið svolítið eftirbátar annar þjóðar í netverslun. Og ég held að þetta ástand, ef eitthvað svona gott kemur út úr þessu, þá verður það að svona hinn almenni neytandi búin að uppgöta netverslun. Sex starfsmenn Eimskips héldu til Kína í lok mars og tóku þátt í reynslu siglingu á nýjum Dettifossi, gámaskipi sem verður ásamt systur skipi sínu, stærsta skip íslenska flotans. Skipin Dettifoss og Brúarfoss hafa verið í smíðum síðan í byrjun árs. Þau verða 180 metrar að lengd, 31 metri að breidd og rúma 2150 gáma hvort. Í síðustu viku heldu 11 starfsmenn Eimskips utan til að sigla Dettifossi til Íslands en ekki liggur fyrir hvenar hann kemur. Í lok síðasta árs seldi Eimskip skipin Goðafoss og Laxfoss sem áður hétt Dettifoss. Þau eru nú í Sundahöfn en verður senn silt burt í síðasta skipti. Handþvottur er öflugasta vörnin gegn smitsjúkdómum, þetta segir sérfræðingur hjá landlækni. Best að nota fljótandi sápu til að þvo hendur. Kórónuveiran berst milli manna með snerti eða dropasmiti. Ein besta leiðin til að forðast smit að þvo sér vel hendurnar. Og það skiptir máli hvernig það gert. Það engin sýkingavörn eins mikilvæg eins og handþvottur. Af því það eiginlega bara flest allir sýklar sem berast með hendunum. Best að láta hendur standa fram úr ermum og fjarlægja úr og skart. Það bleitir maður, tekur sápu og við nuddum öll svæði beggja handa. Þetta nudd, það eru 5 sinnum hverja hreyfingu. Og ofan á líka og báðum höndum. Mælt með að nota fljótandi sápu frekar en sápustykki. Síðan tekur maður hérna á milli fingrana. Maður tekur fingurgómana, maður tekur þumalinn alveg sérstaklega og inn í lófunum, beggja vegna og skolar af sápuna. Og það gott að taka pappír og skrúa fyrir kranann með pappír eða loka fyrir. Og síðan að þurrka hendurnar mjög vel með hreinu stykki. En hvað kemur fyrir veiruna þegar við þvoðum okkur? Það ákveðin fituhjúpur á henni sem að þetta hefur áhrif á. Og hjálpar til við að það sápa minkar yfirborðspennu og hleypir vatninu betur að. Og hjálpar til við að skóla þessi bara beinlínis í burtu. En ef þú ert að nota sprit, þá ertu kannski bara beinlínis að drepa hana.
Sönghópurinn Lóurnar kom saman við hjúkrunarheimili Hrafnistu við Sléttuveg í Reykjavík á föstudag til að syngja fyrir íbúa og starfsfólk. Hópurinn hefur verið á undanförnum vikum á ferðalagi á milli staða til að gleðja fólk með söng. Á efnisgráni voru þekktar íslenskar dægur perlur á borð við ferðalok, litlu fluguna og Lóan komin. Meira af söng og tónlist. Milljónir manna allan heim fylgdust með útsendingu frá tónleikunum Heimurinn saman heima sem haldnir voru í gær. Hljómsveitin Rolling Stones var meðal þeirra sem tróðu upp en meðlimir voru hver á sínu heimili. Sjáum brot af tónleikunum. What I'd like to do tonight, if I can, is just give you the permission to, for a moment. Lean on me when you're not strong and I'll be your friend. You can never know what it's like. Your blood like when it freezes just like ice. We can go where we want to, a place they will never find. And we can act like we come from out of this world, leave the real one far behind. It's been a long, long time coming. But I know a change gonna come. See, we're gonna vent our frustration. If we don't, we're gonna blow except the end fuse. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow. Og þá að veðri. Suðurlægir vindar leika landið og hefur víða verið töluverður blástur í dag með rigningu á köflum sunnan og vestanlands. Hitatölur eru þó orðnar vorlegar og náði hiti hæst 15 stigum austanlands í dag. Svipað veður í kortunum fyrir næstu daga en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Sara Björk Gunnarsdóttir, landsliðsfyrirliði, sögð vera á leið til stórliðsins Lyon. Við heyrum hljóðið í Söru sem í sóttkví í Þýskalandi. Við kíkjum á Skagan þar sem Valdís Þóra Jónsdóttir, atvinnukylfingur, æfir á Langasandi og með hugann við Ólympíudrauminn. Og við hittum Marín Anitu Hilmarsdóttur, 16 ára Íslandsmeistara í bogfimi sem setur stefnuna hátt. Þá ætlum við næst að rifja upp helstu atriði frétta. Spáð yfir 40% atvinnuleysi í Mýrdalshreppi í næsta mánuði nær öll hótel eru lokuð og starf flestra veitingastaða í mýflugumynd. Sveitastjórinn óttast að íbúum fækki var í ástandi til langframa. 80% þeirra sem hafa veikst af COVID hérlendis hafa náð bata. Greind tilfelli meðal útlendinga sem búa hér á landi eru hlutfallslega færri en meðal Íslendinga. Útgöngubann verður framlengt á Spáni en börn fá að fara út úr húsi 27. apríl eftir 6 vikna inniveru. Íslendingur í Barcelona segir að sonur hans sé búinn að gleyma því að það sé veröld utan veggja heimilisins. 5 smáhýsi. Reykjavíkurborgar fyrir heimilislaust fólk hafa staðið ónotuð á iðnaðarsvæði í Skerjafirði frá því áramótin því hægt gengur að fá lóðir undir þau. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru klukkan 10 í útvarpinu í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á ruv.is. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Verið sæl.